Ema ho defisiénsia sira preokupa tanba la simu subsídiu durante fulan tolu ona. Ema ho defisiénsia kontinua ezije governu liuhusi MSSI atu halo pagamentu kona-ba subsídiu ba ema ho defisiénsia, tanba liu fulan tolu ona, maibé governu seidauk halo pagamentu. Ema ho defisiénsia Leonito da Costa Carmona lamenta tebes no konsidera governu halo diskriminasaun ba ema ho defisiénsia sira. Ami defisiénsia ne'e balu la iha servisu. Balu halo negosiante ki'ik mós osan tama uitoan-uitoan. Maibé presiza ba buat barak. Entaun ho ida-ne'e, ami garantia ona ba, iha osan ba defisiénsia ninian ne'e fulan tolu-tolu. Entaun ami garantia ba ida-ne'e. Ami garantia ba ida-ne'e, agora liu tiha ona fulan tolu no mós, to'o agora la iha rezultadu. Ami bá lori ATM bá seke mós la iha, bá fó rekening mós la iha. Maibé ema barak uza ATM, balu foti hotu ona. Falta ami lubuk ida maka seidauk, ne'e maka ami na'in-tolu maka reprezentante sira seluk. Ne'ebé ami hakarak mai, sisi ami-nia direitu. Para atu nune'e bele husu ba iha Ministériu Seguridade Sosiál, bele halo pagamentu ami-nia direitu ne'e ka lae. Maibé ami labele fó-hatene, ita-boot sira tenke hatene, tanba defisiénsia ne'e, nia preokupasaun internál ne'e barak loos. Tanba ida-ne'e hakarak ka lakohi nia tenke mai sisi nia direitu ida-ne'e. Atu nune'e bele hodi rezolve ninia moris ida-ne'e. Leonito esklarese, nia hasoru ona Diretór Nasionál ba Asuntu Ema ho Defisiénsia, hodi husu esklaresimentu kona-ba situasaun ne'e, maibé diretór ne'e la fó resposta ne'ebé klaru. Ami hasoru nia diretór, maibé primeiru diretór husu ne'e, imi mai asuntu saida? Entaun, oh, ami mai asuntu ba ami-nia direitu, durante fulan tolu nia laran ne'e, agora komesa iha outubru, novembru, dezembru, ou dezembru to'o agora ne'e, ami-nia pagamentu la la'o. Ne'e mak agora tama tiha ona tinan foun, iha fulan Janeiru liu tiha ona loron ualu mós pagamentu ne'e seidauk la'o. Maibé ami lori ATM mós, seke mós zero. Tanba ne'e mak diretór ne'e hodi esplika fali mai ami dehan katak, mai esplika mai ami dehan katak, maka atraza uitoan. Maibé ami sei foti imi-nia eleitorál, ho imi-nia be dokumentu sira-ne'e, ami sei bá konfirma took. Be razaun saida maka pagamentu ba defisiénsia tarde. Maske antes ne'e Diretór Nasionál ba Asuntu Ema ho Defisiénsia afirma, governu halo ona transferénsia subsídiu ema ho defisiénsia sira-nian ba Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste, maibé to'o ohin loron ema ho defisiente seidauk simu sira-nia direitu. Orsamentu ne'ebé atu halo pagamentu ba ema ho defisiénsia hamutuk 8000 resin, hamutuk dolar amerikanu tokon ida liu. Entretantu, pagamentu ba idozus no inválidos hamutuk 94.000, dolar amerikanu besik 17.000. Relasiona subsídiu ema ho defisiénsia sira-ne'e, GMN tenta konfirma ho Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, maibé la fó komentáriu tanba okupadu ho servisu seluk. Ekipa kobertura, GMN.